Ыр тӑвакан ырман. Халӑхра ят-сум ҫӗнсе илнӗ Викторипе Антон Макарскисем тӑтӑшах концертсем йӗркелесе пухнӑ тупӑша йывӑрлӑхри ҫынсене параҫҫӗ. Пулӑшма вӑхӑт ыркӑмӑллӑх фончӗн пуҫарӑвӗпе вӗсем Ҫӗрпӗве ҫитсе йӗплӗ пралук леш енче ларакансем патӗнче пулса курчӗҫ. Ҫӗрпӳри сипленсе юсанмалли колони хӑйне евӗрлӗ. Кунта судпа айӑпланнӑ хӗрарӑм наркомансемпе эрех ӗҫекенсене сиплеҫҫӗ. Ӑҫтан кӑна ҫук пуль вӗсем. Чӑваш Ене ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен лекнӗскерсем пурнӑҫри тӗрлӗ йӑнӑшсене тӳрлетеҫҫӗ. Ҫамрӑккисем те, ҫулланнисем те пур вӗсен йышӗнче. Ҫапах та преступлени туни ҫын пулма пӑрахнине пӗлтермест. Ҫакна Викторипе Антон Макарскисем хӑйсен ырӑ ӗҫӗсемпе ҫирӗплетеҫҫӗ. Вечная любовь, верны мы были ей, но время зло для памяти моей. Чем больше дней, глубже рана в ней. Сусӑрсемпе, пурнӑҫра йывӑрлӑхсене лекнисемпе, йӗплӗ пралук леш енче ларакансемпе тӗл пуласси йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ вӗсен. Ҫынсене чун тӗлӗшӗнчен аталантарас енӗпе ыркӑмӑллӑх концерчӗсене тӑтӑшах ирттереҫҫӗ. Хӑйсен пултарулӑхӗ урлӑ пурнӑҫра йывӑрлӑха лекнисене ҫутӑ шанчӑклӑх парнелеҫҫӗ. Во время концерта глаза осужденных. Концерт вӑхӑтӗнче эпӗ залра ларакансен куҫӗсене асӑрхарӑм. Тӗрӗссипе каласан, вӗсем ӑҫта ларнине те манса кайрӗҫ. Эпӗ хам та творчество ҫынни. Макарскисен ҫемйи вара ҫав тери ӑшӑ туйӑмсем ҫуратрӗҫ. Вӗсем телей пуррине ҫирӗплетсе пачӗҫ. Пӗр сехет сисӗнмесӗрех иртсе кайрӗ. Паянхи концерт Антонпа Виктория Макарских осужденнисене питӗ килӗшрӗ. Кун пек концертсем осужденнисене питӗ савӑнтараҫҫӗ. И вӗсен хӑвӑртрах киле каяс килет, хӑйсен ҫемйисем патне, ачисем патне. Концерт вӑхӑтӗнче чӑннипех те залра темле лӑпкӑлӑх туйӑмӗ хуҫаланчӗ. Пултаруллӑ Макарскисем парнеленӗ ҫак туйӑм тӗрлӗ йӑнӑшсемшӗн явап тытакансен чӗрисенче чылайлӑха юласси пӗрре те иккӗлентермест. Чунпа тасарах пулма, пурнӑҫра ыррине курма вӗрентет вӑл. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Алексеева, Борис Андреев.